Krehini adim, Jisu thengparpan athak kithi. O Christ, nanglitum nangduk lapen nangro arjulo. Kopima nangli thengparpan kangthir pensi nangli pirthe langdetlo. Kachinghon Christ aphan kekroi raprap adon marli atum. Pini mo pen setame ilitum isi pen non ladak ingdeng krehini an Hemphu Jisu kesung kelak kachechak akam alamo ilitum nangchethanbom vangbomlo. Lapen ke non an abang ke Hemphu Jisu aphan thengparpan athak kithi angdeng an nanglelo. Lasi non labangso angdeng along ilitum kadokave adon atum setame ilitum mathadam parsik sinang. Hemphu Jisu Christ ke sining pirthe a-Arnam lo. Alangli ke lahai akesung chechak nangnedetji abang lo. Setame ilitum pirthe amonit atum aphan pap pen ilitum aphan ekapejokji aphansi alangli kesung suri ason pen setame ilitum aphan echarkli pidetlo, ilitum apharman alangli pap pirthe apharman elang pidetlo. Lasi non ladak ketok kangthir alam kapachekok damji ateng pen alangli klemlo. Lasi la Bible along ketok pon do, hini a-Korinth along angdengpi 5 angdengso 22 along hadak kipu alam do. Kopima alangli pen ajok Arnam ilitum aphan ahok pu ekalakha ponji aphansi ilitum pen apot pap kavepin abang aphan Arnam pap pinchonglo. Hemphu Jisu ke alangli apap apun thangnat ta ave, alangli adai areng thangta keheno ke ave. Tebon sitame Arnam aning kehang ateng pen, Arnam alam ateng athe kapachekokji aphansi alangli lahaihui akesung ilitum apharman echechak pilo. Lasi alangli sitame thengparpan athak kithi ahut alangliphan kojal pen kesak non labangso angdeng along kapejangrem along alangli la thithi aphrang sitame alangli ilitum aphan ekanghon kedokok apotsi alangliphan kapithivek ba alangliphan kapisungvek sipahi aphan sitame alangli diya tha mate ne diyalo pu alangli ningje. Lasi non ilitum kadokave aphan ekanghon pen ajok ilitum aphan alangli pran kechipi pidetlo, lasi ilitum sitame alangliphan puthot kanghon kachepeklang tu thekji aphan ilitum non apor ilitum abangphutin sitame ining keme ining klarsap pen ilitum kedamtang ajo arni sitame keklem kelang kedamdelang alam akam an sitame jasemet pet ke ilitum angbong kachelang selet, kachelang hijim, kachediya un-e, lahaihui akam ta dokok ta thek, athe ilitum ke kadokave ta monit pina, monit atum akeklem kedam ke-un-e along Arnam ilitum along nangpacherap lonang. Ardom lonang. O Hemphu kanghon, konta kethom angbong nangli thengparpan athak kipu un-e pin akesung kelak chechaklo. Nangli nanglivi kachikribu pen pirthe apap pekak-etsi monit aso aphan langdetlo. Nelitum dak pirthe pen kachekak ahut nanglilong jutipin the kelongji a-ot ne pedotha. Nelitum aphan ingjinso tha Hemphu. Nelitum aphan ingjinso tha. Nangli sopo nepharmansi kechari.